BJP sorkar pen compromise det ajoksi Karbi Anglong ke hemprek longledetlo. Jotson Bey. Dolamara Tea Garden Adivasi atum tovar kejun alang lapen quarter mesen kave ajok kachesong thurpak. Jengkha Town Committee arlo Ward 10 along ta kachepahai pon-etji aphan Congress asong sai kedeng. Kardom, adap abirta along pen neli Claret Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Kedamtang Jakhong kep arni Diphu rongsopi KAAC adonri along ASDC Youth Front, Karbi Students Association atum kapatirpi pon along ASDC pen KNCA atum cherap chetodunsi kachesong asai dengpon. Kachesong along klam along ASDC chunbang Jotson kaningje pon ke ASDC kachesong ahut rat kethurpak ajok sorkar atum nangkachingkiji aphan vanglo. Bonta bangso ahut nangkejapon atum chokchedet. Kechokchevek abang ke Jayanta Rongpi henlo. Alangli sorkar atum pen che-compromise det, laso ajoksi Karbi Anglong ahemprek kehang ke longledetlo. Jayanta Rongpi ajoinesi Karbi Anglong ahemprek non pu anta longledetlo pusi aning kipung pen Jotson Bey ningje pon. Kadokave Karbi Anglong arat thurpak pulote nangpipedet alam lo, nangpipo. ASDC ahut thurpaklo, nangchingkilo ke. Nangchingkilo seta hala kejapon a-leader si chokchedet laso ke. Compromise det ke. Jayanta Rongpi akai do compromise det ke. Non nangpacharjudun nang. Vivek masila Jayanta Rongpi akai abang si compromise det. Neli Jotson Bey si kipulo. Lo kechetok ahut ta neli ta ingcham ta kali, oso ta kali. Hetanlo. Amat chini-erlo. Andolon keklemlo abanglo. Jail kejanglo. Kerengsolo. Seta ha ketok sura abang ke alanglitum compromise det. Nangkejapon atum. Jayanta Rongpi helo ek nombor lo. Halatum abang si government pen compromise det amat ahemprek pelongledet. Lasi kelongledetji ahormu le. Hemprek longvekpo si cherap re nai. Kopi apotsi state nangpipo, aphong aphong lamchak pidet aphi ta Autonomous State kechunche ke ilitum amatsi kechokche. Kedamtang Lok Sabha kilik ahut Autonomous State amen pen kilik kachedandun ke neli henlo. Bonta neli state amen pen karjapdun aphan hindesi pak 10,000 anta vote nangpipedetlo. Che bang hemprek pipulo longdet. Hemprek amen pen neli si candidate. 10,000 ta Karbi Anglong arat vote nangpipe. Pulote India government nang dak hemprek nangpiraji pu he. Kechokche ke malo. Kechokche Congress, APHLC, BJP. Pen akaprek kaprek ahong kethon atum. Hemprek nangpupedet ke. Dalal chiplanglap ke. Dalal chiplanglap si monit atum aphan ha kaprek pisuilap si dak ke hemprek pehang abang avedetlo. Nelitum ke kaita pukonglo. ASDC nangjukun te ai nangne. Nang BJP ta andolon klemnon, nang Congress ta andolon klemnon, nang APHLC ta andolon klemnon. Hala hanghedetlo pulote India government nangkepiji akam avelo. Laso along Congress, APHLC lapen BJP atum ta kechokche do. Athe lahai atum alamsi ningje chot state aputhak ke chesongsi. Lahai asong atum state hanghe, state apharman chesongdunde. India government isi abang India government klem tungtelo lasi Congress ta lasi election lem, rem-ilo, klem ta re pusi. All India ta lasi kerem, dak ta lasi kerem. Congress rat aning hang ateng pen klemkle alangtum untik chopo untik. Mane apok chepethe pola ansi klemchot. BJP ta non lasonsi klembom pulote non malom sovelang. Jeta lasonsi klembom pulote dak corruption thepik. All India ta corruption do, Assam along corruption do, Karbi Anglong along ta corruption do. Corruption ta officer atum aphan ta nepnep. Governor aphan ta ilitum lo pidamlo. Corruption check nangji pu ta. A governor ta mane pitong aklem mane hala ta laso abang langle. Lasi laso Karbi Anglong arat aning kehang akam, kar-i akam, ningkan phokep throkkep pen kar-i ahemprek jongsi non BJP atum ta alam ningje chot ma chobaidet pulote dak prapjin pen BJP ta cherai longlelo. Hala helo nelitum ke kethek damlo. Lasi nelitum pulo nangtum na pudaklo Chief Minister aphansi ya. Nangtum methangsi pu ke. Hemprek pipo pu. Ponong ke power cherai longlo ke. Pu nangpinon. Halaso alam nelitum pudam pensi alang nangchechaklo. To election aphi abang ke ente nelitum mane all party pusita nangtum aphan dia sita nanghangpo. Lasi halaso kehangji hala abang ta clear si ni. Laso pusi muke a provision masi peprai dakpo. Peprai po pu recommendation tokalo state government pen. Kechengsi AGP atum si kepilo. AGP. A government ahut masi pidetlo 2000 aningkan. Mane ha central government aphan toklo, dak a state government BJP, AGP atum ke kasolai a state government pen la 244A abang peprei non. Laso aphi ke ako Congress atum ta lasonsi ketok. Peprei non. Ako laso aphi ke la BJP le chedon undet. Peprei non. Dak atum kali dei ha state government. Lake state government pensi recommend ke kepilo. Lasi nelitum pulo nelitum oppose lo ke ASDC, KSA, KNCA, Youth Front pen ke itum oppose lo la choksi. Lake kepi un-edet akam kali, pi un joipik akam lo oppose. Lake tribal against akam penang apot. Hala tribal against akam nangtum lake klem nangji. Lake parliament ke si kechechak, lake India government si kechechak, lake Assam government si kechechak. Alamthe penang dak Hemprek nangkimpi. Apo kimo. Dak kadokave Karbi Anglong arat thurpak pulote nangpipedet alam lo, nangpipo. ASDC ahut thurpak lo, nangchingkilo ke. Nangchingkilo seta hala kejapon a leader si chokchedet laso ke. Compromise det ke. Jayanta Rongpi akai do compromise det ke. Non nangpacharjudun nang. Vivek Masila, Jayanta Rongpi akai abang si compromise det. Neli Jotson Bey si kipulo. Lo kechetok ahut ta neli ta ingcham ta kali, oso ta kali. Hetan lo. Amat chini-er lo. Andolon keklem do abang lo. Jail kejang lo. Kerengso lo. Seta ha ketok sura abang ke alanglitum compromise det. Nangkejapon atum. Jayanta Rongpi helo ek nombor lo. Halatum abang si government pen compromise det amat a-Hemprek pelongledet. Masi kelongledetji ahormu lik. Hemprek longvek pusi cherap re nai. Sir, la neli la kedinman aphrang la PGR, VGR aphuthak, penang an ladak tharli nangji pu kachesong pon ta dolo. Lason si penap sitame Karbi tangte Karbi pu APNC la Kheroni lo Gelangpi along penang an ariso atum kachingrumji lapuson alam do penap. Sir, labangso pen nangtum ASDC ahin pen pulo sir nang. ASDC ahin pen puji pu halatum kachesong kali. Chehra chepaklangji aphan. Pang-e peme peme po, coat chingcho lep lep po, anan aphang ok ta therak vangve, necktie koklang. Ansi dharna doji po. Jangthu nempru chi-ilep chi-ilep si dharna dopo tang. Alam lahelo, halatum nang disturb dun. Kehang ke ASDC mati. India government aphan bang, ha India president aphan Bihari Bongali atum nangpedolong nangpo laso adim pu lo pidam pensi chinidundet si nelitum andolon klemlo mati. Pipo mek thek unde ma ha so la India president aphan bang lo pidam pan ha la news along peklang lap aphi ta lahai atum la Karbi ta Karbi pu atum theklongle pu he. APHLC atum theklongle pu he. Ha, dak Youth Front pen KSA pen kadokave latum si dharna dolo amatsi aphi ke incident ta dokoklo, kachechok kachethenglo. Ha dak anuthu kehumji pu aphan J.I. Kathar ta ha Kheroni Charali along sahap phutup chikupon dir si kedam. Pang-e pon pamesi. Kachesong akam kali. Ha pini penap andolon doji atum ta nang disturb dunlo non ke. Athe pini nelitum ma dak laso issue ponpe. PGR, VGR aphuthak. People ponpe abang ke lake under process lo lapen progress lo. Eviction po. High Power Committee lo neli methang amatsi member lo. High Power Committee laso aphuthak neli methang amatsi inut a-member lo, council pensi kikimlo laso High Power Committee pu amei abang ke. Halatum si ke-form. News report, KTV News. Kedamtang Jakhong niphai 10 arni Dolamara Tea Garden Adivasi atum mesen atovar kave, mesen kejun alang kave lapen mesen quarter ahem kave ajok thurpak pen kachesong padopon. Dolamara along Mithuni Tea Estate under Adivasi atum ke Tea Garden alongsi kai amat ta chongdat bomlo. Lasi mesen kejun alang, mesen quarter ahem nangpi nangji lapen permanent labour ta nangpiponvek nangji pusi Mithuni Tea Estate manager atum aphan kehang padopon. পোশাক শ্ৰমিক হৈ আমি খাটি আছোঁ। গতিকে আমাৰ মহিলাবিলাকেও পূৰ্বপুৰুষ পৰা বাগিচাতে খাটি আছে। এহেঁতি আজি কলম কটা হওক বা এই কোৰ মৰাই হওক, কলম কটাত এহেঁতি যদি আজি 3000, 4000 গছ কাটিবলৈ দিয়ে, মহিলাবিলাকে মানে নিজ মনেৰে কাটি মানে শেষ কৰি দিয়ে। আৰু কোৰ মৰা যদি এহেঁতক 15 নল, 20 নল দিয়ে, এহেঁতি কোৰ মৰাটোও মানে এহেঁতি শেষ কৰি দিয়ে। গতিকে আমাৰ মহিলাবিলাকৰ বা আমাৰ যিকোনো সমস্যা যদি সমাধান নকৰিব কোম্পানীয়ে আৰু বা কিন্তু যিকোনো আমি দাবী দিছোঁ, সেই দাবী মতে যদি আমাক পূৰণ নকৰে, গতিকে আমি হেমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ছাৰকো কৈছোঁ যে আমাৰ যি নেকি এই দাবীকেইটা পূৰণ কৰিবৰ কাৰণে আমি হেমন্ত বিশ্ব শৰ্মাক আৰু আমাৰ চাহ কোম্পানীক আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ যে আমাক শীঘ্ৰে সেইকেইটা দাবীকেইটা পূৰণ কৰিব বুলি মই আশা কৰিছোঁ। আৰু দুনাই যদি আমাক এইকেইটা পূৰণ নকৰে, দুনাই যদি আমি আৰু প্ৰতিবাদ কৰিবলৈ হয়, কিন্তু আমাৰ অলপ সমস্যাটো অলপ বেয়াকৈ আমি প্ৰভাৱ পেলাব বুলি আমি আশা কৰিছোঁ। গতিকে আমি হেমন্ত বিশ্ব শৰ্মাক আৰু আমাৰ চাহ কোম্পানীকে আমি এইটো আশা কৰিছোঁ যে আমাক দাবীকেইটা সোনকালে পূৰণ কৰিব বুলি মই আশা কৰিছোঁ আৰু। Nelitum ke ladak tea garden along amatsi neli rit neli hem lo. Nahok ta chongdat dam athai avelo. Lasi Mithuni Tea Estate manager atum ta nanglangchot nangji puta ningjepon rinti. Non abangke nelitum aphan thangnat nangkelang kave ajoksi pini arni abangke kachesong asai deng nangkoklo puta kachesong ahut ningjepon rinti. তেরা পারমিট। আর এখন কেন এত বছর লাগে? 7 বছর, 8 বছর, আমারে 5 বছর হয়ে গেল। কেতনা দিন কাম খুটিয়া করা হয়েছে? সাহেব গিলা কি দেখ, ওগুলা লিলিমাই করে না কি করে? অতনা দিন লাগে নাকি মানুষের পারমিট হতে? হ্যাঁ, তো কষ্ট তো বেশি, কিন্তু খাটনি বেশি হচ্ছে, টাকা হে কম হচ্ছে। হাজরা আমাদেরকে 250 টাকা আমরা হাজরা পাচ্ছি। আমাদের বাপ মা কেতনা দিন হয়ে গেল মরা, এখন কেতনা মানুষের পয়সা ফসে আছে ওটায়। যাই রে, আমরা নিজে সার্টিফিকেট বানাতে যাই রে, লিগ্যাল সার্টিফিকেট লাগে, কাহায় পাবো আমরা লিগ্যাল সার্টিফিকেট বানাতে লে পয়সা? লিগ্যাল পিছে সাকসেশন লাগে, কাহায় পাবো সাকসেশন সার্টিফিকেট বানাতে লে? 250 টাকাটা আমরা হাজরা করে খাবো, না ছানা পুনা কাপড় পরে কিনে খাবো, না সার্টিফিকেট গেলে বানাবো? অতনা যদি ফ্যাসিলিটি যদি আমাদের কোম্পানি সাহেবে দেখা চলে, আমাদের পিএফ কাটা বন্ধ কর। আমাদের পয়সা ফসে থাকবে, আমাদের ছানা পুনা খাতে নাই পারবে পিছে। আমরা নিজে এতনা লড়ে কে আমাদের বাপ মায়ের পয়সা ওলাতে নাই পারছি আজিলে। আমাদের কি আছে? অকল প্রুফ আমরা কোম্পানি অকল ডেথ সার্টিফিকেট দিলে হয়ে যায়। হ্যাঁ, ওই ব্যাংকে কাহা কাহা নাইছে না আমাদের পয়সা পাতি? হ্যাঁ, ডেথ সার্টিফিকেট আমাদের প্রুফ লাগে। ডেথ সার্টিফিকেট দিলে আমরা পয়সা পাবো, কিসের লিগ্যাল লাগে, সাকসেশন লাগে আমাদেরকে এটাই। হ্যাঁ, ওই ব্যাংক গিলা লাগে, লিগ্যাল লাগে, সাকসেশন লাগে। আমরা তো কোম্পানি মানুষ লাগি, ডেথ সার্টিফিকেট আমাদের প্রুফ লাগে। আমাদের বাপ মায়ের পয়সা আমরা লাই খাতে না পারছে, আমাদের ছানা পুনা খাবে, এনে পিএফ গিলা খাবে খে ওরা। পয়সা ফসে দেবে, ওলাই খাতে না পারে কি কোম্পানি খাবে আমাদের পয়সা? হ্যাঁ, রেশন গিলা তো ছানা পুনার নাম থাকে। নাই তো শর্মা অনুরোধ করছে, আমার যিমান আগত লিখে প্রাপ্য প্রত্যেকটা সব আমি ইয়াতে পাব লাগে। যিমানখিনি বন্ধ আছে, আমি এতিয়া চাদৰ পোৱা নাই, চূণা কেইটা কি কি যিমান পাইবলগীয়া বস্তু সব দিব লাগে এতিয়া। বাগানেৰে ছিল, গোবর পেলাটাও বাগানেৰে রহে। তো ওগুলা কাহা গেল? ওগুলা দিব লাগে, কেনে বন্ধ করে দিয়েছে ওগুলা? হ্যাঁ, সব গায়েব হচ্ছে লাহে লাহে, উঠাই দিছে। আরো ছোট ছোট ছেনা পুনা আছে, কে খুয়াছে, কে দেখছে? আনে কোনো বাপ মাই চলে যায় ছাড়ে কোনো ওখানে। হ্যাঁ, ছেনা পুনা গুলা দেখতে একটুকু ভাত দিতে রহে, ওকেও বন্ধ করে দিল। গরু বাগাল, গরু এখন যেতে কাটে দিছে ঠ্যাং গিলাকে। আমরা একটা গরু কাটে দিলে আমরা কিরকম খেতি করে কোনো খাবো? বাগানটা দে তো একটুকু রেশন দিয়ে। হ্যাঁ, আজলে ছেনা পুনার ভালসে রেশন নাই পাচ্ছি। চাপাত ভালসে নাই পাই, রেশন একটুকু টুকু পাই। 2 টাকা রেশনটা হান্দার হাপ্তা দিন জুড়বে। হ্যাঁ, আর ওই দরমাটাও পাচ্ছি যে আধা আধি ওইদিকে ওইদিকে কাটাই কুটু আদায় হয়ে যায়। কি করব আমরা? আধা হাজারা পাই আমরা। নাই মিলে দরমাটা। সব মানুষ নাই পারে না তুলতে লে। 24 কেজি পাত হইলে হাজারা হামদের হবে পুরা, নাই তো হাজারাই নাই হয় হামদের। ছোট পাত খুঁজছে এখন, এই লম্বা লম্বা পাত দেই তোরা। ওইগুলা সুবিধা গুলা খুঁজছি আমরা, কাকো বলতে যাতে তো নাই পারি, ওরাই হামদের কথাটা শুনুক আর হামদেরকে দেখ। হামদের সুবিধাটাও করে দেখ। এখন বকা ঝকাই আমরা কামলে যাব, আর রাস্তা গিলা এত এত বকা। হামদের রাস্তা পুদলি ভাল নাই করে, হামদের পানি পড়বা ভাল নাই করে। আমরা কোনদিন কুয়ায় ডুবে মরব, মাটি কুয়া গিলাই। অত রাইতে উ পানি গিলা লাগাই দিব লাগে। হামদেরকে সব গাঁওয়ে পানি গিরে, হামদের গাঁওয়ে কেনে পানি নাই গিরে? ফিল্টিং পানি দিব লাগে হামদেরকে, দিব লাগে নাই? নাই দিয়ে। আর এথাই Diring pen Thomson Terang, KTV News. West Karbi Anglong District arlo rongsopi mate town kekim kerangmi pulote Jengkha Town Committee ta elonglo. Bangso Jengkha Town Committee along kelang chariponji aphan prapjin pen kilik padoponpo. Bangso kilik ahut ward palong kep along ta Congress rat chari asong atum kachepahaiponji aphan saidengponbomlo. Non kevangji Jengkha Town Committee kilik along palong kep a-ward along Congress I asong ahin pen a-ward tin along ta kachepatedunpetji aphan kachesik kachedang asai dengponbomlo. Bangso kachesik angthek abangke kedamtang Jakhong niphai kep arni committee sengponlo. Labangso along akaprek asong penta alliance kedo ta aning kehang do. Lasi matne asong jongsi alliance ingtung pulote tovar ketho ta do pusi West Karbi Anglong District Congress Committee pangrum lapen pachethang chunbang Chotra Sing Teron ahin pen ningjepon. Pini nelitum Jakhong tarik kep arni nelitum dak Jengkha Rongpi arong, Jengkha town aputhak, election aputhak si nelitum meeting padolo. Lasi ladak abang nelitum chingvai chingsai pamun nelitum do-etlo. Kosonsi la ward kep, dak Jengkha town along ward kep do, laso ward kep along chepahai et unjima, laso bidi itum abangphutin pen sitame itum abidi enlo lapen abidi sitame chipijirlo, bidi chepa choi seroilo. Lasi laso ateng pulote nelitum non an abangke long kep along pusitame nelitum Congress party ahin pen, INC party ahin pen nelitum candidate abangke kipi pon-etji aphan nelitum chesik ponlo, chesik pon, chedang ponlo, lasi kechengsi around nelitum pini dak Jengkha Rongpi arong pensi nelitum pangcheng ponlo, meeting sitame, amei sitame lapen gradually nelitum longtin ward along sitame nelitum dam-etji, ward kep along pusitame, lasi laso pensi, laso spirit pensi nelitum chepahai ponpo lalo. Lapen kaprek abangke lahelo, kaprek angdeng abangke la ward kep along nelitum kosonsi kachepahai ponjima, abidi kiri thu abang lahelo, isi abangke je like minded a-party pen pusitame itum alliance, la town committee alliance, election ahut aputhak alliance kedoji aphan sitame itum Congress party along inghap ho abangke tho ponlo. Do, nahok atovar pen sitame nelitum ingkir ke, lasi alliance do pen nelitum laso BJP aphan kosonsi kapakrep unjima, laso abidi abang nelitum ri ponpo, lapen like minded a-party pen nelitum alliance do ponji pu aphan sitame nelitum Congress ahin pen chesik pon tanglo pini an sitame. News report, KTV News. Pini abirta abangke la-ansi kangtonlo, dumi thakme, kardom.